nzobasukako amazi y'umusarara ndabaha umushaha mushasha mbashire mu mushaha mushasha ku izina rya Data n'irya Mwana n'irya Mutima Mweranda. Ora n'amahoro. Nyiricubahiro mwungere wa diyoseze yacu ya Bururi, banyakubahwa bavukanye ba saseredoti turiko turasangira inkokanyirana y'imisa, banyakubahwa Kristo umwe wese mu cubahiro ciwe, tugira amahoro ya Kristo. Ndahimbawe cyane bimwe bivuye ku mutima n'iteka nyiricubahiro umwungere wacu aduteye muri iyi paruwase yacu ya Buheka. None ku izina ry'umuryango w'abakristo ba paruwase yacu ya Buheka turakiranye igishika cisha umuvyeyi wacu hamwe n'abo bashitsi abasaseredoti baje kudusangire ibi vyiza. Mumfashe tumwakirana akanyamuneza kenshi n'amashimeshi. Nyiricubahiro umuvyeyi wacu turahimbawe n'iteka uduteye, twari tubanyotewe cyane, twari tubakumbuye cyane. None rero kaze mutugabire ibyiza byose umukama yashimye kudushikiriza aciye kuri mwebwe umuvyeyi wacu. Muri inkuka y'imisa haja kubamwo ibirori vy'isakramento ry'ikonfirmasiyo vy'abana bashika 198 hamwe n'abamenyeshamana baja kuronka ubutumwa bw'umenyeshamana hamwe n'ubutumwa budasanzwe bwo gusangiza umubiri wa Kristo. None rero kaze mutugabire ivyo vyiza, murakoze, mutuje imbere, tugira amahoro ya Kristo. Ariko gatoya nari nibagiye kubashikiriza abasaseredoti mubona dusangiye iyi nkokanyirana y'imisa. Mu nkundire mpere ku musaseredoti w'imvukira ya paruwase yacu ya Buheka, imfura ya paruwase yacu ya Buheka, arangurira ubutumwa mu gihugu c'Ubutaliyano. None yitwa Patiri Fulgence Bizindavyi. Abatari bakingira bo kuyandi mashuri nibo batamuzi, abanyabuheka bo ndaze ko babazi. Muramutse umuryango w'abakristo. Ari badufashije cyane mu kubaka iyi shuri shingiro ya Buheka ya kabiri, tuvuye gushikirizwa icese na nyiricubahiro umwungere wacu. None Imana ibandanye muduhezagirira cyane, turamushimiye. Patiri akurikira Patiri Jean Claude Ciza. Abanyabuheka muramuzi mwese, ndibaza ko mutaramwibagira. Sinirigo ndavuga byinshi rumva ko mumuzi, ndazi bataragira ko mumubagira. Uyu musaseredoti nawe yitwa Patiri Benoit Ndindayaha, avuka muri paruwasi ya Nyanzarake. Mwarigeze ko mugisangiye paruwasi mukiri Nyanzarake. None ajejwe ubutumwa bw'amashuri muri diyoseze, niwe akirikirana amashuri yegukira Eklezia Katolika muri diyoseze ya Bururi, superviseur des écoles sous convention catholique. Yitwa Patiri Benoit Ndindayaha. Karibu Pati, turabahaye ikaze. Umusaseredoti asigase niko ndamudondagura muramuzi na Jemuranzi, tugira amahoro ya Kristo. Mwumvise ko tuzanywe no gukengurukira Imana kungabanwa y'iryo shure shingiro, amashure meza twaronse. Umusaseredoti Fulgence Eklezia diyoseze ya Bururi yarungitse kwiga i Buraya agaronka abagenzi, none akaba ashitse ngaha avuka kuri iki gikorwa ciza. Tuje gukengurukira Imana ibyo yamucishijeko, kandi tuje gukengurukira Imana kuri ibibondo byacu bije gukomezwa muri Mutima Mweranda. Bari bararonse batisimo, ariko murazi ko isakramento ry'ibatisimo ryamwe ryuhirizwa ni isakramento y'ukomezwa muri Mutima Mweranda.
tuje no gukengurukira n'Imana kuri aba bamenyesha Imana batowe kandi bagaba baronka n'ubutumwa bw'usangiza umubiri wa Kristo. Twagize urugendo, none rero twagize urugendo ni nko gusaba imbabazi. Reka rero uduce turirimba rwa rurimbo Imana inahazwe mu ijuru, ku isi naho haza amahoro, dukenguruka ibi byiza, abo byanka mu migere bashire mu mashini. Imana inahazwe mu ijuru, ubu rero tugira tubasige amavuta ya Krisima mu ruhanga, tugira tuti akira ikimenyetso c'ingabirano ya mutima mweranda, tutihorana muce mwishura muti amen. Tutihorana n'umukama, namwe mwishure muti yongera ahorane nawe. Turakubita n'agakofe gatoyi kugira ngo ni ikimenyetso c'uko z'ubukiriro tugusabije Yesu Kristo umukama wacu. Batatu baca begera, hanyuma bezinde bashikirize isibori bazotwaramo umubiri w'umukama, ibamenyesha ibanga ryo gusonera umubiri n'amaraso y'umukama wacu Yesu Kristo, we nguka n'imfungurwa yacu, kugira ngo urukiza rwavuye ku nguka yiwe rwame rushikira urunyotewe. Akira isibori muzokwama mushikirizamo umubiri w'umukama, muzobigirane ubwubashi bwinshi. Muragarire Kristo mumubere pampe, ugende indahiro yawe iraguteza imbere mwibanga, uyemukira guhumira
iragukura mu bantu mutegerere ico mugiye gukora. maze baronka umutima w'ubwitonzi n'ubukerebutsi, umutima w'ingingo n'umutima rugabo, umutima w'ubumenyi n'umutima wo kugukunda, hamwe n'umutima wo kugusenga, kubwa Yezu Kristo umukiza wacu akaba ari muzima mu myaka n'imyaka. Mweranda yamane mwamwe abakeneze yongera abahundigabirano ziwe zose, abasiga amavuta meranda, abahinduraco Muse na Kristo mwene Mana. Imana nibaronse mutima mweranda niwe atubeshaho nga Kristo kumwe na Kristo. Imana nibaronse mutima w'urukundo niwe yegeranya Eklezia akayituma kumenyesha abantu bose inkuru nziza ya Kristo. Nuko rero ngira nabo basaseredoti tubabwire ko igisabisho ikonfirmation yamitangwa n'umwepiskopi umusubizi w'abatumwa ariko arashobora gutuma n'abasaseredoti bagatanga iryo sakramento. Ubu rero ndabahaye ubwo butumwa baheze bamfashe mu kubatira muri mutima mweranda. Dawe mweranda se wa Yezu Kristo umukama wacu, itegereza abaronsi batisimu tubitse ku biganza mwibatisimu, warabakijije gicumuro barabutse ubwa kabiri mu mazi no muri mutima mweranda bagaburire